Na parjolo takas do di hatakot di si holong ni roha. Ala memang na diulahon debata di tonga-tonga di Portibion. Dinaroy ba nagabecol ma itu adalah kasih yang luar biasa. Holong di debata di tonga-tonga di Portibion itu benar di Yohanes 10 ayat 10 ay songonodo holong ni rohani debata di Portibion karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Asa dapotan hamoluan na saling leleng ado akan na porsea di tuhata debata ima holong ni tuhatay. Di bagini ido ben na didok nang dibukit dito 420 sadaita tiru holong ni rohanay pinatuduhon ni tuhatay. Takaholongi madongatay ay ruas ni tuhatta dorangi. Dungi diajari do disi mardame mama si jalanga ma tatuju masolhot tu debata. Asa di daun digohi tot di perbadia. Di bagasan ngoluna di patarida hodo holong ni rohana. Jala mardame ibana hadameon.